Alright, bawb, amser i'ch setlo lawr, ffocysu. A'n amser i ni fod yn ddifrifol. Yn wirionyddol, ddifrifol. Gall ransomware gymryd lawr unrhyw un unrhyw le. Cwmnïau mawr a cwmnïau bach. Sector cyhoeddus, sector private. Wrth gwrs, unigolion. Ond coach, beth yn union yw ransomware? Math o ddrwgwedd yw e. Malwedd maleisus. Stwff cas sy'n trwy'n systemau andyfeisio ni. Cael ei iwso i ddwy'n data i sbio arno ni. Ac yna, pan maen nhw'n credu bod nhw ddigon i greu problemau. Cloi lawr. Cofiwch, pwyllo, gwirio, diogelu.